Lia hirak ne'e hato'o husi xefe ekipa PNTL, Superintendente Nicolau Francelino da Costa, ba GMN, sábadu semana ne'e iha kuartél PNTL Dili. Nicolau Francelino da Costa husu ba membru PNTL sira atu kumpre desizaun governu nian, ne'ebé mak deklara ona subsídiu ba membru PNTL sira kada loron dolar 15, tanba polísia nia knaar mak atu garante seguransa ba komunidade. Ne'e la'ós ida sai hanesan sasukat ba sira, la'ós sasukat sai ba PNTL atu halo nia servisu. Mezmu dehan katak atu simu 15 dólar hira maka ne'e. Desizaun governu, desizaun estadu nian tun ona, ita tenke kumpre. Mas PNTL maka ne'e tenke kumpre nafatin ninia misaun, hodi garantia seguransa iha territóriu nasionál liuliu iha kapitál Dili. Antes ne'e, pesoál saúde sira ne'ebé durante ne'e hala'o knaar iha kuarentena sira iha kapitál Dili no fatin izolamentu Vera Cruz hato'o protesta hasoru governu, tanba konsidera subsídiu ne'ebé governu oferese ba sira ne'e la sufisiente. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.